Ok, no, no yog ntawm no thaum lub 7 hli ntuj vas thib 29 nyob ntawm Milwaukee, Wisconsin. Ntawm no yog Hmoob cov txiv duaj lawm, Hmoob cov txiv duaj ntau li ntau li no lawm. Hmoob cov txiv duaj nyob Meskas, Wisconsin na, no no na. Hmoob cov txiv duaj zoo nkauj npaum no na. Ntawm no yog lub zos Milwaukee, Wisconsin, nyob pem North Side no. Txiv duaj zoo npaum no lawm. Nej tsis tau pom txiv duaj nyob tim Meskas ces nws zoo li no na. Tab sis mas kuj qab zib kawg nkaus cov txiv duaj no na. Yog tias leej twg tsis tau noj txiv duaj nyob Meskas mas tuaj noj na, no mas haib li haib na txiv duaj no na. Txiv duaj zoo ua si kawg nkaus qhov no na. No mas yog txiv duaj lawm.